Saro taraga na Mheshimiwa Governor ngwa kora chitari chiabo tuchoko enda chinyagitari timayeti amagoso kwanyorete ngetambokero kikwairire naende kero kende no bwato mu waziri otendere tamangana yo bocheno ngaki ata yetare konyareka nabwo ati amangana aya ukagenda kubwati ya mu Governor na egento kende Mheshimiwa Governor amangana garbage collection ko tugute ubiye kwa collected as a county ya Kisii yale to muchando sana tukarore kale to muchande musana ne kaba kuri semo Kenya tieko ekero kwayire chisemo chia kari na chiro chyo tukarora abamenyi benseme yuba kole to muchando timbati ngakaro kende kwanyoro lichibu lyo muchando ndati konsanda jibu litangani uwonjukana kwane se nyagitari na njo mugabana liyanda ndindiete libe sana ekiagera abantu baitomba menyeto sobotaka naende ninyorete information mapema ngaki amalio wonko ibwali nyagitari abantu mbali gokorera abantu gasi no ene yegegese obisianere ngatebu no na amalio gotari gokora tari kwenano abantu abena taitentali botuko mwanyengeki amalio gonaro abanyagitari mbaroro ekimaene mna na onjukana tena nyorete mechande menena no enyagitari genkanyora abantu bakolikeru lyogo ndiyo ogenda isiko kugura kumba abantu abakolika malio gonse nabo bwate chemist isiko yenyagitari ngateba muntu ndibwensi okwenda nyagitari kagotebugulyogo ndiyo akogenda obisi yesiyo atebe lyogo na atumiru isiko arole esiyo echekose ilyogendrolo bikoli ebirero matukaya maliogo elyogo ranyone eli moliteyo gaiga KTRH level 4 ntogenda dinenge ku procurement ya hospital management system ntotagete kubwati elyogo mpako mureiro mwenyene tumanye na abwenete na ayakwete onyo kwete nkikiagerete no munyagitari otamwete elyogo ligia eke hospital management system etutaite tukolere amangana yobokurumi na service delivery y'abantu baito babwene go bintu biringokora nagenda nkarono ne chinyagitari chinde emburego tuime chinyagitari echonspine chinyingi especially level 4s nkogenda nyagitari nkonyora abanda umuntu anywite enyasore nero le lab na ndemo atinde abantu abamba konyano no mwe results nga IT amanyinga ase machine how ko results nga abantu abange na abaseliri kurigas mu waziri najite chenjo mu waziri abantu abane lero nabo konyora kare gaiga mambi muire gari kernaro lego sengo konyara legas ostari konyagas nabali batari konyara nabadebito elibaga abantu abanga bakolegas ikianegas twachire gokorera abantu baito Iswali ryo buchafu. Yes. MC no manyetenga